Hej, dušo, hej, stara ljubavi, ja ne mogu više na te čekati. Put putujem, put daleki, sad te život ljubim, ne zaboravi. Put putujem, a žali, nemam kome reći da te pozdravi, za me poljubi. Ja nemam vijek da me ozdravi. Šta ti radiš ovdje? Došla sam se oprostit s Larom. Šta si rekla? To je između nas dvije. Ideš sad sa mnom i reći ću istinu. Ne, ne, Lejla, ideš sam. ne, više me nikad nećeš natjerat na ništa. Ja tebe. Ja nisam tvoje vlasništvo. A zašto mi to radiš? Zašto me toliko mrziš? Ne mrzim te. Uopće ne mislim o tebi. Dobro, zašto ne lažeš, Lara? Zato što zaslužuje znati istinu. Ako je, ti znaš da od prvog trena postoje neki osjećaj između nas. Da to zaslužuje znati. Ti si bolesna osoba. I više nikad te ne želim vidjeti. Put putujem, a žao mi, nemam kome reći da te pozdravim.